Nazad. U 3. bataljon vojne policije došao sam nakon dobrovoljnog služenja vojnog roka. U jedinici sam počeo da radim kao profesionalni vojnik, nakon čega su me pretpostavljene starešine nakon dobrih rezultata i individualne obučenosti uputili na liderski, a potom i osnovni kurs za podoficere, gde sam nakon toga i sam postao starešina. U jedinici bih posebno izdvojio segmente vatrene obuke, kao i vojno-policijska gađanja koja se dosta razlikuje u odnosu na druge jedinice. U vojnoj policiji me privukla raznovrsnost obuke taktičke, vatrene i vojno-policijske, koja se razlikuje u odnosu na druge jedinice, kao i izvršavanje određenih vojno-policijskih zadataka.